Mandinibulise bantu abadala, mandinibulise ndlu kaXhosa, kaMalangana, kaNkosi yamntu, kaNgcwangu, kaSikhomo, kaDogu, kaNgcwende, kaTshiwo, kaPhalo, kaGcaleka, kaRharhabe. Ndizibulisa zonke izindlu ezakhe indlu kaXhosa. Ndinibulisa nani bantu abamnyama nabangamnyamanga, nonke nina basivayo isiXhosa. Mandinibulise. Ndinesicelo sento yokokuba omhlawumbi ndawude ndibhubhe ndilibele ngabantu abathweleyo, ndilibele ngabantu abathakathayo esingenaze sibancede kuba umntu othweleyo ulawulwa yiloo nto athwele ngayo, kuba akungayimameli iza kumbulala. So umntu othweleyo kukuye ukuba ukhethwa ukumamela abantu abamcebisayo okanye umamela into yakhe athwele ngayo. Kumnandi ukuthwala kuba ukuthwala kuyinxalenye yesiNtu, kodwa xa uthwele ulawulwa zizinto zakho othwele ngazo. Ulandela imithetho, hayi yesiduko sakho, hayi yakho, hayi yakokwenu, hayi yesizwe sakho. Ulandela imithetho yale nto uyinikiweyo iza kukwenzela ubutyebi. Yiloo nto andifuni nokukuthwala, yiloo nto ndingakufuniyo nothwala, ndiyakoyika. Umntu othakathayo ulawulwa zizinto athakatha ngazo, ungamnqanda umncame. Uba ezaa zinto zinolaka zithi makenze abantu bagxothe iBhayibhile, uzawugxotha iBhayibhile ngoku iBhayibhile ingenzanga nto, athuke iinkosi zingenzanga nto, athuke wonke umntu abe nolaka. Elaa laka alikho kuye, likulaa nto imsebenzisayo. Ndizawufa, mhla ndafa abantu benkolo kanti baza kubhiyoza bathi imkile inja. Akunamsebenzi, kodwa ezinyani endizidotyumentayo apha zizo eziya kuvula ingqondo isizukulwane esizayo, kuba ngokwemveli thina ulwazi luphuma ebantwini abadala luye kwabalandela bona, luye kwabalandela bona, luhambe ngokwezizukulu lubaliswa. Akho mntu uqamba nto yakhe. Ndimele ukuba ngokwesiNtu xa ndingudala uxolo hoho ndithi ndikhulele edutywa, edutywa eNqabane bekusenzeka oku, edutywa eMunyu bekusenzeka oku. Ndizalelwe ecala, ecala kwenzeka oku. Sihamba apho isiNtu ubalisa ngokweendawo onyathele kuzo, nothi ngokuphanda, ngokukhula. Hayi ngokuphanda, ngokukhula, kuba izinto eziphandileyo zingangabi nabo ubunyani. Zingangabi nabo ubunyani, kuba izinto eziphandileyo zizawuxhomekeka ukuba buphanda koobani. Kanti izinto ezibalisa ngokukhula zizinto ebezisenzeka uzibona, zizinto nawe ubuyinxalenye yokuzenza. Xa sisithi sibuyela kwimveli, sazi ntoni? Sikhule kusenzekani? Sifuna abantwana bethu bazintoni? Sifuna abantwana bethu benzeni? Mandenze nje umzekelo lula, uyabona xa kuthukwa icawe, kukho into esiyilibalayo, into yokokuba abanye abantu ababalekele ezicaweni bathi benze isiko, kwabiwa umswane, kwabiwa igazi lalaa nto babeyiqhelile besenza isiko ngayo. Wachithakala umzi, wabhanga umzi, bekwenziwe isiko. Abantu abathakathayo bathatha laa mswane, bathathe laa gazi bolisebenza, okanye bathatha ithambo lalaa nto ibixhelwe kulaa mzi bokuyisebenza. Wabhanga umzi, bekugqitywa kwenziwa isiko. Imizi kudala yayingami ngesiko. Isiko liyenziwa kuba kufuneka lenziwe khona ukuze izinto zime ngendlela, kodwa ke ngoku izinto zima ngendlela xa zikhatshwe ngokubethelela emzini. Yiloo nto okhokho bethu
umzi nomzi wawunenkonde waziyo amayeza wokusebenza elo khaya. Ingxaki esikuyo ngoku yeyokokuba sixhomekeka ebantwini ekufuneka sibanike imali bazokubethelela emizini yethu. Nantsi intlungu esikuyo. Yabona ke abantu baleqa iBhayibhile, bathuka iBhayibhile, bathini, balithuka icawe. Mna ndandivuya naxa kanti nakwantu siza kuba nemboni, kuba ndandicinga efana into yokokuba njengenxalenye yemisebenzi yemboni sawukwazi ukuboniswa into yokokuba ngokwale meko sikuyo simele uhlanguleka kanjani, kuba imizi kudala, umzi nomzi wawunomntu wakhona owaziyo amayeza, asebenzise loo mayeza ukukhusela loo mzi. Abasekho ke ngoku aba bantu babesebenzisa amayeza okukhusela umzi. Kuthiwani? Simele uyohlala ezicaweni? Okay, mandithi ne, kwinkolo yobuKrestu abantu bayahamba baye ecaweni, okay, babuye baze emakhayeni wabo. Ingaba bubuchulena ke ngoku kwinkolo kaNtu sithi simisa isiNtu, singawavusa amakhaya, singazilungisi iingxaki ezisasinazo emakhaya ezasibangelwa masiye ezicaweni, sisuke ngoku sikhetha ukwenza ezethu icawe? Siyilungisile ingxaki? Sikhetha ukwenza ezethu icawe, then ezicawe zethu zikhuphisane nezacawe zobuKrestu. Ingaba laa ngxaki yayisenze into yokokuba siwashiye amakhaya? Aba bantu sasibanuka kuba kukho amadoda angasafuni ugoduka, amadala angangam ubheka phezulu. Mna ndisentlahleni uba ndiyagoduka. Amka esithi utata wabulawa ngubani apha elalini, andinawuze ndiphinde ndibuye. Ufumanisa uba indoda indala zange yagoduka, izalela abantwana edolophini, bakhulela edolophini, yabolusela edolophini kuba ayikwazi ukugoduka. Laa ngxaki yayibaleka laa ndoda yawuzilungiswe. Ukuba yazilungiswe ngubani? Ukuba yona laa ndoda ayinawuma ithethe inyani, ithi mna ndabaleka ekhaya kuba kwakwenzeke into ethile. Masingatyholi icawe, sityhole iBhayibhile ngento yonke. Uyabona ke kwesi sihloko ndiza naso ayisosihloko apha. Ndifuna uthetha njena umxube wezinto ezininzi. Ndifuna uthetha umxube wezinto ezininzi. Ndithi ngeba ndiyaphelelwa ngumdla ekulungiseni abantu ngokwakwimveli yamanyani, siphila ngokulungisana. Ngoku ndiyasindeka ngaba bantu sihamba nabo apha kwimveli, bayandisinda kuba andibazi noba mhlawumbi bakholelwa kwimveli luhlobo luni. Kaloku kwimveli abafana bayalungisana kuba bayawazi umthetho wesifana. Amakrwala ayalungisana kuba ayawazi umthetho wasebukrwaleni. Ade ke ngoku la makrwala alungiswe ngabafana kuba abafana bawatreyinela into yoba la makrwala abe ngabafana abapheleleyo. Namakhwenkwe anomthetho esintwini, anomthetho amakhwenkwe. Awenzi nje nantoni, alandele umthetho wasesikhwenkweni. Yiloo nto ngexesha lethu buzathi uba uyoluka wenza umgubho, uwasilela amakhwenkwe, uwaxelele uba ndiyanishiya ngoku nemithetho yenu yasebukhwenkweni, ndiya kwimithetho yasebudodeni. Ngexesha lethu ke kwakukho imigubho, wenza ubhayi-bhayi emakhwenkweni owashiyayo. Uthi ke ngoku xa ukwezi ntanga zethu nangaphezulu uwelele emaxhegweni, napha emaxhegweni awufiki nje, ufika kukho umthetho wasemaxhegweni, wenza umthetho wasemaxhegweni. Ngoku ndiyabhideka, ndike ndabona abantu benxakama. Nomnumzana uMadoda Mditsho ebendimthembe kakhulu enxakama esithi mna ndithe ndizawudiliza inkolo kaNtu. Inkolo kaNtu imele udilizwe amadoda Mditshwa xa ingawuhloniphi umthetho wezizwe. Uyindoda amadoda Mditshwa, bekumele uba umthetho wamadoda uyawazi. Ayikho indoda ngokwasesintwini
enokushiya amadoda iyokusapota umntu ongumama, nokokuba lo mntu ungumama wendile, nokokuba ke ndanga uyinkazana, kodwa awukwazi ukuphuma phakathi kwamadoda uyokusapota umntu ongumama. Kuba khumbula, uDr Nokuzwana Mndende ngamanye amaxesha akakho rongo. Urongo kuba abantu bengasazi isiNtu, bayazi into yokokuba yena njengenkazana ulwela amalungelo wamankazana, urayithi alwela amankazana. Umntu ongumama owendileyo ukhusela amalungelo wabantu abangoomama abendileyo. Intombi ikhusela amalungelo wamantombi. La madoda ke ngokuwona aye kukulwela amalungelo wamadoda asikahambe oguqa enkazaneni. Ikhona impilo. Ndizawufa ngexesha lam, ndizawufa. Bafa babecinga njengam, kodwa bafa bona bengazithethanga inyani. La madoda ahamba ke ngokuwona oxhasa umntu ongumama oyinkazana olukele phi? Ngamadoda aphi? Kuba kaloku njengokuba sinemithetho ngokwahlukahlukana njena, umntu nomntu, indoda igade imithetho yamadoda igcine yona, inkazana igade imithetho yamankazana igcine imithetho yamankazana. Umntu ongumama owendileyo uyazazi uba zintoni anganakuzithetha nezinto anokuzithetha. Nanjengomntu owendileyo oyaliweyo ogcina umthetho wasekwendeni. Nenkwenkwe iyazazi uba mayenze ntoni, mayingenzi ntoni phakathi kwamanye amakhwenkwe kuba igcina imithetho yamakhwenkwe. Xa nisithi udala uxolo urongo ke ngoku xa elungisa uDr Nokuzwana Mndende oyinkazana ngokwasesiXhoseni, ayinogama elibi elo. Akho nto imbi endiyithethayo apha. Ndiyindoda endala eselungelweni lokuthetha ngolu hlobo ndithetha ngalo. Ndangena ebukhwenkweni, ndizalelwe ebukhwenkweni, ndaphuma ebukhwenkweni ngotywala bamakhwenkwe. Ndawenzela umgubho mna, ndawenza umgubho. Ndaya entabeni, ndabuya entabeni, ndabanika abafana ukutya kwabo. Andityali nto mntu. Babona abafana uba hayi bo, bhuti umdala ngoku, hayi. Nam ndabe ndibona ngoba tyhini, noko oonyana anawukwazi uyohlala noonyana bam ebafaneni. Ndawelela emaxhegweni, ngoku ndisendlwini yamaxhego, nayo andiyityali. Ndangena ngomthetho kwindlu yamaxhego, andivelanga ntoba lixhego, ndingene ngomthetho kwindlu yamaxhego, ndigcina umthetho. Ndigcina umthetho kwindlu yamaxhego, akukho bakala endiliqakathileyo. Ngubani omele ukwenza le nto ndiyenzayo? Ngubani omele ukuthetha ohlobo ndithetha ngalo xa ndingenawuthetha ngohlobo ndithetha ngalo? Xa amadoda esoyika ukuma athi ngokobudoda izinto zenzeka ngolu hlobo, ngokobudoda izinto zenzeka ngolu hlobo. Atho inkazana, ngokobunkazana thina sifuna izinto zenzeke ngolu hlobo. Atho ngumama owendileyo, apha emendweni izinto zenzeka ngolu hlobo. Yintoni lisixakayo bethuni? Sibhidakala phi? Kuba umntu kwimveli bekumele uba ulwela le ndawo akuyo, ulwela le ndawo akuyo. Then ke ngosinootata abadala, okokuqala sineembongi. Iimbongi luxanduva lazo kulungisa inkosi xa ziphambuka, hayi ooDr Nokuzwana Mndende, hayi amankazana. Amankazana akanalo ilungelo. Iimbongi zinelungelo lokuzilungisa inkosi xa ziphambuka. Ziphi iimbongi? Niphi izimbongi? Velani. Ezi zinto ezithethwa nguDr Nokuzwana Mndende zezi zimele uthethwa ziimbongi, nothi nguye. Nithi xa nibonga ningxolisa iinkosi enizibonayo ukuthi zicinezela amasiko nezithethe. Lilungelo lenu elo nizimbongi. Kubekho abantu abadala, iinkonde zelali ezihlonitshiweyo. Iba zizo ezihambayo ziye komkhulu, ziyongqiyama amaphakathi, ziyongqiniba amaphakathi, zithi
bantwana bendlu yobukhosi. Izinto ngokwasebukhosini, ngokokwazi kwethu thina sizezinkonde zalapha kwesi sizwe, izinto zihamba ngohlobo. Kutshwa amaxhego, akutshwa mankazana, ziimbongi namaxhego. Kubekho abantu ke, le mizuzu yemka, kubekho abantu ekwakusithiwa ngamatola. Not amatola, make ndiwayeke amatola this time, make ndithethe ngeentlola. Omhlawumbi iintlola ezi kuzawufuneka ibe sisihloko esisodwa esipheleleyo. Bendithe ndizawushwaqa nje yonke into, not ukushwaqa ke, kuthiwa ndingathini na? Bendithe ndizawudibanisa kwanto, ndizawudibanisa nje kwanto endicinga fanuba uba namhlanje ndirhalela ukuthetha ngayo. EsiNtwini sinabantu ekwakusithiwa ziintlola. Aba bantu kuthiwa ziintlola babe nestatus esingaphezulu nakwiimboni, kuba imboni ibingumcebisi wesizwe, kodwa iintlola bezihlalutya ubuthakathaka besizwe kwakunye neso sizwe kunothi kuliwe naso. Umzekelo, ukuba isizwe kuza kuliwa naso sisizwe esinoburhalarhume njengomadzikane, owayethi uba uyalwa umadzikane, nina balwana amadzikane kuzawuwa ikhephu nesichotho kule ndawo nikuyo, abe umadzikane kulaa ndawo akuyo yena onwabile nesizwe sakhe. Iintlola bezizawuza zithi kuni, sanokulwa nesasizwe kuba sisizwe esinobungozi, esilwa ngobuqu. Iintlola bezizawuhamba ziyojonga indlela uTshaka alwa ngayo. uTshaka ubani ngamadoda endingathi omhlawumbi ngamadoda masithi omhlawumbi ningumkhosi wamadoda ayi-200. uTshaka uzawukhupha i-200 iyolwa nani. Isalwa la 200 ibuye umva, kuthi gqi enye i-200 efresh ilwe nani. Xa iqala udinwa leya ibuye umva, kuphinde kuzenye i-200 efresh. Ufumaniseka into yoba nina niba yi-200 nilwa namadoda ayi-1000 kaTshaka. Iintlola bezizawuthi ke ngokuni, sanukulwa noTshaka kuba uTshaka uzawunibulala nonke. Ifana ke ngoku nale meko sikuyo into yokokuba ukuba uthi ulwa ubuKrestu uza kuba ulwa bani. Ukuba besisenazo iintlola ngoku bezizawuthi iintlola, ndlu emnyama, sanukulwa nobuKrestu, kuba ukuba sithi silwa nobuKrestu ngoku, if udade wenu ungumKrestu, wena kwinkolo kantu kubulawa amaKrestu, uzawuvuma kungena amadoda abulala udade wenu? Uyayibona le nto ndiyithethayo? Ukuba abazali bakho bangamaKrestu wena kwinkolo kantu then kubulawa amaKrestu, uzawuvuma kungena amadoda axhaxhe abazali bakho? Uzawancedisa? Yazi, ngaphezu kwenkolo ingqiqo ibalulekile. Yiloo nto ndimthanda umfundisi uFaleni, kuba umfundisi uFaleni unento ethi ukholo nengqiqo. Bantu benkolo kantu masisebenziseni ingqiqo, kuba ukholo olungenangqiqo lwenza sibe kule ntlekele sikuyo ngoku. Ungajonga nje omnye umzekelo, benditheke zininzi into endizazithetha zamane ndinikhumbuza. Jonga omnye umzekelo, ubungajonga indlela umfundisi uFaleni atrenda ngayo. Umfundisi uFaleni utrenda ngeentshumayelo ezilungisa intlalontle yoluntu. Athi noteksi usuthanda imali ukodlula imiphefumlo yabantu, ibe yintshumayelo yakhe leyo. Athi yekanomona, sanokumonelana, yakhani ikhaya lenu, sanukudlwengulana, sanukubulalana. Xa ujonga iimfundiso zikamfundisi uFaleni ngoku, ushiyeka uzibuza into yokokuba xa unothi uyabudiliza ubuKrestu uzabuqala ndawoni, kuba amaKrestu esinawo ngoku awathumeli bantu eJerusalem, awathumeli bantu ezulwini, alungise intlalontle.
Why singawajoyini amaKrestu nabethuna nathi silungise intlalontle sincedisane, athi xa eshumayela umfundisi uFaleni ngapha esithi makungadlwengulwa, nodade Nokuzwela Mndende avule ezakhe iivesi zaseSintwini ezilwa nokudlwengula. Athi xa umfundisi uFaleni ngapha eshumayela esithi noteksi sanuthanda imali ukodlula umphefumlo womntu, nodr Nokuzwela Mndende ngapha yana emhlobo wenene avule ezakhe iivesi zaseSintwini ezishumayela uxolo, ezishumayela uba abantu mabayeke ubhedesha imali ukodlula into yokokuba bahloniphane ngokokuba bengabantu. Akululanga, kodwa ndizawufa. Lo gama ndisenawo amandla okuthetha kuba kuzixesha ndingakwazi uthetha. Lo gama ndisenamandla okuthetha. Lo gama ndisaphefumlayo. Ndiza kuzifaka ezi mfundiso apha kulo YouTube khona ukuze xa sendingasakwazi ukuthetha nimane nisithi ukuba umfo kaHoho ebekwazi uthetha ngesithi ngoku, ukuba umfo kaHoho ebesaphila ngeba uthi ngoku. Ezi zinto ndizithethayo ndibuhlungu kuba ndiyayazi imbali. Ndiyayazi imbali. Baphi aba tata babefaka amaqhina bejikeleza eTranskei ngo-1976 besithi ngoku kuphucukiwe akusazuphinde kulinywe ngeenkabi, makulinywe ngeetrektha, kuzawuzitrektha. Besithi iinkomo zootata mazifane neenkomo zabelungu, kodwa namhlanje abelungu baneenkomo ezifana nezootata. Bona abatata babesetyenziswa ngabelungu baphi namhlanje? Ezamvumi zazicula ngoba uMathanzima zisithi njani usisuse ekhaya khulu, usiweze umifula, usizise kutrust, kanti apha kutrust uzosteksa. Wenzani? Wenzani uMathanzima? Wenzani uMathanzima? Wasiweza umfula. Yayihamba kwezo line. Ubungaya kwicala lamahlubi phaa koomama Mfletsha, Mamfre, uzawufika amahlubi esazenza ezi ngoma zakudala. Umbuzo wam, zayaphi ezamvumi zazicula ezo zinto? Zithetha ngezinto ezazisenzeka ngoo-1970. Zange zadlalwa ezaa ngoma kwireyidiyo, zazikhaliswa etywaleni kuphela. Azikho nasembalini ezaa zinto zazisenziwa ngabatata babangela uba sibe sikule ntlungu sikuyo namhlanje. Yile nto nifuna yenzeke ke nangoku, uDaluxolo angayidotyumenti le nto yenzakayo, khona ukuze ngomso kuvela amaxoki azawuthi imbali yayihamba ngolu hlobo. Apha amaqaba, aphela amaqaba. Aba bantu babebethwa ngamaqaba kusithiwa bazawuthi bawufunda bamoshe amasiko bathengisa isizwe, ngaba bazibiza ngamaqaba besithengisa isizwe bewamosha amasiko besenza laa nto yayithethwa ngootata bethu ngoo-1976 uya ko-1985. 23 minutes, mandiyiyeke le ngxoxo. Bendithe namhlanje ndifuna uthetha nje, ndifuna uthetha nje ngento yonke, kodwa ke xa ndiyivala ndicela inkxaso yenu bantu bakuthi. Ndivule iYouTube channel, ndicela inkxaso yenu, sincedisaneni. Yho, not iYouTube channel ba ke seyilena yona iYouTube channel. Ndivule iDaluxolo Hoho Foundation apho ndifuna into yokokuba sincedisaneni. Bantu abakufutshane kubukhosi, ndicela ninditatshe, ndinindwendwele, sidibaneni singamafana nkosi endlu kaXhosa, sibe nento esiyiqalayo yokubuyisela ubuXhosa bethu, kuba thina kwimveli
sizazisa ngokweenkosi zethu nangokwezizwe zethu. Ingxaki esinayo ke ngoku abantu bathi bamisa imveli, baqaqambisa amagama wabo. Kanti ke ukuba ndisecala phantsi konkosi uJentile, ndimele uthi ndingudala uxolo hoho. Ecala phantsi kukankosi uJentile, inkosi enkulu ingugecelo. Thina maXhosa sizazisa ngokuphakamisa iinkosi zethu. UDr Nozola Mndende njengoba emele inkolo kantu njena, yeyiphi inkosi awake wayincoma okanye wazazisa ngayo? Kuba ke even uba uLoyiso Ngqevu andike ndimve ephakamisa inkosi. Ewe, ndiyamva xa ezibulisa nje general, kodwa andike ndimve umhlawumbi ezilanda ngokomnombo woba uphuma kwesiphini isizwe na yena ayiphakamise inkosi yakhe. Wow, isicelo endinaso ke ngoku sesento okokuba ndicela ngoku ndizawuyeka ukusoloko ndithetha ingathi ndizama ukulungisa abantu kuba yile nto yenza ndingafunwa. Into endiyicelayo ndicela inkxaso yenu bantu abathetha isiXhosa. Ndicela nindixhase, sixhasaneni, sivuselele ubuthina bethu ngendlela eyiyo. Masivuselele ubuthina bethu ngendlela eyiyo lesiyaziyo, apho amakhwenkwe anomthetho wawo, abafana banomthetho wabo, amadoda amadala ngokunjalo nasemaxhegweni, amankazana ngaphaya, oomama ngaphaya, iintombi ngaphaya. Masibuyeleni kuloo mveli injalo, hayi kule mveli iphela ikhuphisana nobuKrestu. Ootata bethu bebeze koomama abakholiweyo, ootata bengakholwanga. Umzekelo wam, utata ebezazihamba uzihlalele etywaleni, umama ibe nguye osithatha yasisecaweni. Xa sibuya ecaweni nomama, umama abuye aphekele utata. Ootata, amadoda wemveli, andikhulanga mna ootata bethu benengxaki necawe. Andiyazi le nto yoba nengxaki necawe noba ivela phi. Nokokuba abantu bazama ukhuphi andiyazi. Inde kakhulu le video, ina-30 minutes. Masithembe nje uba ndithethanga nto ezinidikayo, kodwa endikuzamayo apha kukuba ndiveze into ethi ndicela inkxaso yenu, sibuyisele ubuzwe bamanyani. Ndicela inkxaso yenu, sibuyisele ubuzwe bethu bamanyani. Jonga ngoku, emveni kuba bendihlaselwe apha kusithiwa mna ndithe ndizawudiliza inkolo kantu, xa uDr Nozola Mndende ehamba noo-DJ kukhutshwa amakhwenkwe, endaweni yento yokokuba amakrwala aye endlini yesibane oyalwa, ofundisa umthetho ngamanye amakrwala, then emveni koba ewufundisiwe umthetho bangenelele ke ngoku ooDr Nozola Mndende ke noo-DJ benza iinto zabo. Bona lithi liphuma ikrwala babe sebeyodijeya kunye nalo, ibe nguDr Nozola Mndende ohlabela ingoma, abafana balandele. Ixhegwazana elina-60 years lombela nabafana. Kanti ngokwasesintwini, kwisintu samanyani, ikrwala lombelelwa ziintombi, lifundiswe umthetho ngabafana, liphume liye emaxhegweni, liphume emaxhegweni liye koomama. Emveni kwezi zinto ezintathu anangxaki iDr Nozola Mndende xa nizenzela itheko. Ukuba ningathi kum ikrwala beliyile kwindlu yesibane, lawufunda umthetho, laya emaxhegweni, laya koomama, emveni koko bangene oo-DJ benza into yabo, benza abadume ngazo. NoDr Nozola Mndende ke othanda abantwana ashiye iintanga zakhe, enza adume ngazo noo-DJ, ahlabele bombele oo-DJ. Xhegwazana elina-60 years lombela ingoma nabafana.
kuthiwa kubuyelwa kwimveli. Ndizawufa kwaye ndiredi for ukufa. Ndizawuhamba ngexesha lam. Xhegwazana lina-60 years lithi limisa inkolo kantu, lombela nabafana lenza ipotsoyi yomgidi, umgidi ongenamthetho. Kuthiwa dala uxolo hoho urongo. Noba ndingafa mhlawumbi ndingaphumla.